Tann li dir, avek ou kanpagn ki ou pe amene antie Lil Moris avek ou lekip, ki ou ena pou dir pou lazenes de lafami La Vivette, e lazenes, sa ki mo'nn aprann, pe antann enn nouvo lekip, nouvo kandida avek nouvo vizion. Ou lekip, ki ena pou dir, e ou kom lider, ki ou ena pou dir pou lafami La Vivette, lazenes? Pundit, silvouple. धन्यवाद गतिया जी। मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि हमारे देश में नौजवान, पढ़े लिखे नौजवानों में दिलचस्पी नहीं है रविवेद सभा में प्रवेश करने के लिए। Kifer pena sa? क्योंकि हम लोग जहां-जहां जाते हैं शाखा समाजों में, वहां केवल वृद्ध लोग आकर बैठे रहते हैं। Ki ou le dir par vrid? Vrid vedir bann vie personn. Vie personn ki ou le dir, kouma Santoki, kouma lezot, kouma Sankar, kouma Diakan, kouma Soukan e lezot. ऐसा ही आप समझें, क्योंकि उन्हीं के ज़माने के लोग जो हैं अभी तक हैं और नए ज़माने के लोग नहीं आ रहे हैं, क्योंकि उन्हीं लोगों ने नौजवानों को आने का मौका नहीं दिया। हमारे समाज, शाखा समाजों में नौजवान इसलिए नहीं आते हैं क्योंकि उनके लिए कुछ दिलचस्पी लायक है ही नहीं कुछ। इसलिए हम लोग कुछ ऐसे कार्यक्रम लेकर के आ रहे हैं जिससे नौजवान, नवयुवती आकर के इस समाज में अपने इस युवा पीढ़ी के द्वारा कुछ करना चाहेंगे। Savedir si mo konpran ou, tou sa bann ansien prezidan la pa finn pans a lazenes. नहीं, नहीं, बिल्कुल नहीं सोचा, क्योंकि उन लोगों ने अपनी भलाई के लिए सोचा ना। Non, mo pa pou al demann ou detay kisannla ki'nn gagn afer personel, Pundit, me mo prefer ou ena enn kandida avek ou, Gobardhan, ki abit dan larezion Lenor. Mo ti bien kontan, kamarad Gobardhan, ki ou ena pou dir pou lazenes, silvouple? Pou lazenes de Revived Parivar. Om Namah. Mersi, Bhai Gatia, Pundit. Mo fer enn remersiman pou Pundit e Bhai Gatia ki'nn donn mwa lokazion pou adres kelke mo avek popilasion, sirtou bann zenn. Zisteman, kouma ou poz mwa Kan ou koz lapopilasion, se lapopilasion di Revived e lazenes de Revived. Wi, Revived. Me nou gete zour an zour, dan nou shakha, dan nou samaj, kan nou pe ale, partou, nou ena zis bann trwaziem az. Nou pena okenn problem ar trwaziem az. Savedir, ou pe dir, trwaziem az, pe dir, se bann ansien touzour pe regne, pa pe fer pou lazenes. Ki ou ena pou dir pou lazenes? Pou zenes, zot pa pe motiv nanye. Zot ti bizin fer enn lekip zenn, enn, kouma dir, enn young team, kouma dir, pou Revived. Koumsa, bann zenn pou motive, pou fer tou bann aktivite, ki so lapriyer, ki so yaj, ki so mahayaj, ki zot pran aktivite, pran par dan tou bann seans lapriyer, ki so bann, bon, kifer nou pa kapav fer bann blood donation, ninport ki bann soz, aktivite ki Kan ou pe dir lapriyer, setadir nou mank motivasion pou lafami, so zenes pou lapriyer, e ou koz blood donation, setadir se enn aktivite ou dakor pou sov lavi tout un chacun. Me normalman, Swami Dayanand, li dir ki bizin sov lavi dimoun, li inportan, e bann fami Revived, zot deza aktif ladan, me zot inpe mwins, parski bann ansien dirizan, zot pa'nn met bann bon inisiativ pou sa bann zenn la. Donk, kan nou, nou pe vini, le 6 out, kan nou pe pran Matri Sabha, nou sir, nou pou met tou sa bann aktivite pou bann zenn aprose e nou pou rekrit bann zenn masivman. Parski se lazenes, se lefitir. Savedir sa zenes disan ki ou pe dir, donation la, savedir sa disan zenes la pou donn revival di Mauritius Arya Prachari Sabha. Exakteman, misie Gatia. Parski kifer mo pe dir ou zenn, bann zenn se lavi fitir. Se fitir pou sa lapei la, se fitir pou Revived. Si pena bann zenn, be finalman pa pou ena nanye dan sa pei la. Akoz sa ki nou pe motiv tou bann zenes ki rant dan sosiete, donn enn koudme ar nou, sa ki nou pe al fer, nou pe fer enn gran deba la, enn gran, kouma nou dir sa, enn, Enn gran rasanbleman pe panse pou fer. Apre eleksion, enn gran rasanbleman de zenes, pou dir, se sa ou vizion avek le team, kouma kamarad Gobardhan pe dir. Exakteman, parski si nou pa rekrit zenn, be finalman, pena nanye pa reste dan nou sava. Akoz de sa ki nou pe dir bann ansien dirizan, be ale onetman, nou pena okenn problem, be selman nou rekrit zenn pou motiv sa sosiete la, pou donn li enn nouvo vizaz, pou amenn li enn bon por, kouma nou pe anvi, ek sa sosiete la, li gagn enn bon imaz dan lasosiete morisienn, dan antie. Nou le ki Rav Ved, Arya Rav Ved Pracharni Sabha gagn enn nouvo vizaz e avek nouvo vizion, avek nouvo team, avek nouvo kandida ki nou gagn sa eleksion la le 6 out. Definitivman nou pe gagne avek bann benediksion Rav Ved Paliwar. Setadir, si mo konpran, avan termine, hein, Praniti, setadir, kamarad Gobardhan inn fer enn zafer extra. Li dir ou, le disan de zenn bizin revive. Kan le disan de zenn pou revive, la, sa bann zenes la pou zwenn ou, kan ou pe pran ou sakha dan Mauritius Arya Pratinidhi Sabha, ki li pou enn viktwar pou ou, ki ou pe aksepte kouma enn leadership pou gagn bann zenes, kouma li, ena ankor zenes, ena santenn de mil de zenes ki pe anvi zwenn. Sa baryer la, ou pe anvi kase. Se sa ki ou pe dir? Exakteman. Parski zot met enn baryer extraordiner ant Matri Sabha ek bann zenn. Setadir, kan ou pe dir baryer, setadir ou pe dir ki pa finn ena bann form aplikasion pou rantre kom life member ou bann manm ordiner, pa finn fer sa travay la par lezot. Eski li vre? Se vre, parski antie lil, rekwin, kwin, rekwin ki nou pe ale, mem konplint ki nou ena ar bann zenn, be mo ti avoy form, zot pa'nn rekrit mwa. Mo'nn avoy form tel plas, Matri Sabha, zot inn rezet li. Setadir ou, Praniti, antan ki lider, li inn dir enn zafer extraordiner, hein, Praniti, li pe dir ou form pa pe aksepte, ouswa form inn ale, kouma pe rezete. Vwala. Me ou, antan ki enn lider, Nav Jagran Prabhat, kouma Swami Dayanand dir, limem ki donn ledikasion a nou bann ser dan Lenn e partou, me ou, ki mesaz ou ena pou dir a bann zenn? Eski ou pou fer parey kouma lezot, ouswa ou pou aksepte sak aplikasion ki ena? आवेदन पत्र तो सबको भरना चाहिए, फॉर्म एप्लीकेशन वो करना चाहिए, क्योंकि उनमें उनका नाम रहेगा, उनका सब जो कुछ उनकी जानकारी है, उसको हमें प्राप्त करना चाहिए। लेकिन उनके ऊपर हमें पैसों का दबाव नहीं डालना चाहिए, क्योंकि नौजवान कोई नौकरी नहीं करता है, किसी के पास पैसे नहीं है। अब वे कहते हैं कि मैं कहाँ जाऊँगा वहाँ पर पैसे देकर सदस्य बनने, लेकिन हम लोगों का ऐसा एक योजना है हमारी कि हम उन नौजवानों के जितनी जानकारियाँ हम ले करके उनको सदस्य बनाएंगे और बुला करके उनको बहुत हम स्वागत करेंगे और उनके जो विचार है वो लेकर के हम लोग Setadir nou pe konpran, mersi, Panditji, setadir ou pa pou fer kouma lezot dan lepase, setadir tou lafami Ravive ki pou fer aplikasion, li pou akseptab e li pa pou rezetab, ouswa pou gard dan tirwar, kouma li dir, dan le ziron, setadir pou tou aplikasion ki pou vini, li pou la. तुरंत और शीघ्र ही उनको अप्रूवल करके हम उन नौजवानों को सदस्य बनाएंगे। धन्यवाद पंडित जी, धन्यवाद गोवर्धन भाई।